Hai semua! Selamat datai ke video Sunday School. Sebedau kitai belabuh, aram kitai sama-sama besampi. Allah Taala Apai kami ti di serega. Terima kasih laban udah nyaga enggau ngiring kami minggu tu. Tuhan, kami deka belagu enggau belajar ari jaku Nuan. Iring kami ari pun datai ke pengambis iya. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram kitai belagu. Kita belagu lagu Yesus Besertaku. Daki, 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 daki gunung yang tinggi. Ku turun, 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 turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang rumput hijau terbentang. Yesus besertaku. Ku terbang. Aram kita sertai sebut sampi ti diajar Tuhan Jesus, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Berika kami sehari tu umas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Anak-anak sekula minggu, minggu tu kitai deka belajar Tuhan ngampun kitai. Tuhan mengampuni kita. God forgives us. Nama reti ngampun? Bisi kita nemu nama reti ngampun? Reti iya bebaik enggau orang ti udah ngaga salah enggau kitai. Kita madah I'm sorry ke nya. Okay. Sapa patut diampun? Sapa patut diampun? Semua kitai patut diampun. Nama kebuah kitai patut diampun? Laban semua kitai udah bedosa. Maksud bedosa kitai tu semua bisi ngaga penyalah. Jadi kitai tu mesti diampun. Enti dosa kitai enda diampun, kitai ila deka merinsa ba dalam neraka. Hmm, kenya. Jadi, aram kitai meda uh, ayat hafalan kitai minggu tu dulu. Ambil ari bup Mazmur bagi 103 ayat 3. Iya ngampun semua dosa aku lalu ngeraika semua penyakit aku. Sapa Iya ditu? Tuhan. Allah Taala, Tuhan Jesus. Tuhan Jesus Allah Taala. Iya ngampun semua dosa aku lalu ngeraika semua penyakit aku. Sehari tu, kitai deka belajar ari siti cherita ari Bup Kudus pasal Jesus ngeraika orang ke sakit bajung. Jesus ngeraika orang ke sakit enda ulih engkebut. Ah, diambil ari bup Saint Mark bagi 2 ayat 1 datai ke 12. Aram kitai sama-sama ninga cherita tu. Lebuh iya pulai ngagai Kapernaum, kira dua tiga hari udah bekau nya, orang lalu madahka iya bisi di rumah. Mayuh amat orang bekemburu dia. Datai ke rumah nya, nyau enda muat alai sida. Di mua pintu pen nadai meh endur. Lalu iya nusui pesan Allah Taala ngagai sida. Empat iku lelaki datai ngagai iya, mai orang siku ke sakit bajung. Laban orang kelalu mayuh, sida enda ulih mai orang nya ngagai Jesus. Lalu sida ngerumbak perabung ba senentang endur alai Jesus, lalu ngulurka orang ke sakit nya ngena tikai iya empu. Lebuh Jesus meda pengarap sida, iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya, Anak, dosa nuan diampun. Sekeda pengajar ke duduk dia lalu betanya dalam ati diri, Nama kebuah orang tu bejaku munyi nya? Nya jaku busung! Semina Allah Taala aja ulih ngampun dosa. Tekala nya, Jesus nemu utai ti diperagam ati sida, lalu ku Iya, Nama kebuah kita beperagamka utai ti baka nya? Ni ti mudah agi disebut ngagai orang ke sakit bajung tu, Dosa nuan diampun? Tauka, Angkat, bai peninduk nuan lalu bejalai? Tang ngambika kita nemu, Anak Mensia bisi kuasa di dunya tu ngampun dosa. Iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya. Aku bejaku ngagai nuan, angkat nuan, bai peninduk nuan lalu pulai ke rumah. Orang nya lalu bediri, lalu tekala nya ngambi peninduk iya lalu pansut ari endur nya dipeda semua sida. Semua sida lalu balat alit ati, lalu ngemuliaka nama Allah Taala. Ko sida, Nadai kitai udah kala meda utai beketu. Ari cherita nya tadi, kitai nemu mayuh orang datai ngagai Tuhan Jesus minta digeraika ari sakit. Lalu bisi orang mai kaban sida ke bajung tauka enda ulih engkebut ngagai. Ngangau ngagai Jesus minta disembuhka, digeraika. Tang rumah endur Jesus nya penuh. Sida lalu niki ke perabung, niki ke atap, ngaga lubang ba perabung nya lalu nurunka kaban eh ke sakit nya ari perabung datai ke ba kaki Jesus. Maya nya Jesus benung bejaku. Maya Jesus meda iya, Jesus bejaku, Dosa nuan diampun. Peda kita dalam gambar nya, anak, dosa nuan diampun. Sida pengajar adat, sida Farisi, bepikir lalu betanya ke pangan diri, Sapa Tuhan Jesus? Sapa Jesus tu ulih ngampun ke mensia? Ba sida iya semina Tuhan aja ulih ngampun dosa mensia. Tang sida pengajar adat nya, iya enda nemu Jesus nya Tuhan. Laban Jesus baka mensia biasa peda sida iya. Sida enda nemu Jesus nya Tuhan. Nya sida bepikir baka nya. Jesus nemu utai dipikir sida pengajar adat. Jesus lalu nanya sida, nama kebuah sida bepikir baka nya. Nei, tekenyit meh sida eh, baka ni sida Tuhan Jesus tu nemu nama tai jako kami. Aaa engka sida pikir ke nya. Jadi, tang Jesus udah nya lalu ngasuh orang ke udah diampun nya angkat Mai tikai lalu pulai. Orang ramai sida ba dia pun wow. Laban Jesus udah ngaga reja ajih. Jadi Jesus ngeraika orang bajung nya kena nunjukka iya mega bisi kuasa ngampun dosa mensia. Jesus ngampun dosa orang ke sakit bajung nya tadi. Baka ni iya ngeraika iya? Iya madah, Anak, dosa nuan diampun. Nama reti ngampun ti dipelajar kitai tadi? Bebaik enggau orang ti udah ngaga salah enggau kitai. Jadi orang ke sakit baju nya tadi bisi ngaga salah? Pasti bisi ngaga salah. Pasti bisi ngaga salah. Nya Tuhan Jesus ngampunka iya. Au. Kala kita ngaga salah lalu minta ampun ari orang ke orang nya? Tau tauka kala kita ngampun orang ke udah ngaga penyalah ke kita. Peda kita ba gambar nya. Nama jadi ba gambar nya? Nah, nama ko baju purple nya? Nama ko iya? Akai. Enda sengaja aku tadi minta ampun Jo. Ka deh ngampun aku. Nya ko iya. Nama jadi nya deh? Peda deh Jo nya udah lukis lori. Cantik lukis iya. Tiba-tiba kawan iya nya buh ai Alam bekas nya tadi tumpah ba nya ba lukisan nya. Sedih meh iya nya tadi. Enti kita jadi Jo deh ka kita ngampun. Hmm. Sakit ati Jo nya tadi, sedih iya. Tapi kitai mesti bebaik enggau orang ti udah ngaga salah enggau kitai. Nya kita mesti ngampun. Laban Tuhan ngampun kitai. Tuhan udah dulu ngampun kitai. Tuhan nyelamatka kitai. Tu meh cherita tuju semua cherita alam Bup Kudus kena nunjukka Tuhan ngampun kitai, Tuhan nyelamatka kitai. Tuhan Allah Taala ngampun dosa mensia nengah Tuhan Jesus. Tuhan Jesus ngampunka orang bajung nya. Tuhan Jesus deka ngajar semua orang maya nya, orang bajung nya patut gerai, ukai semina ari segi tubuh iya, tang mega ari segi roh. Ari dalam iya, roh iya. Ukai semina iya ulih gerai, angkat bediri, ulih engkebut. Tang, iya mesti digeraika ba dalam ati iya, alam roh iya. Iya mesti diampun. Ha, nya ko cerita nya tadi. Jadi kita belajar mega dalam Bup Kudus. Ari pun dunya maya Adam enggau Awa kitai mensia sigi udah bedosa. Adam dan Awa nya meh mensia keterubah. Mensia keterubah digaga Tuhan. Nyadi pun ari sida iya maya makai buah buah kehidupan dia sida iya mula bedosa sampai ke diatu kitai tu generasi Adam enggau Hawa kitai agi bedosa. Jadi ba Rom 3 ayat 23 sebut laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Lalu kitai patut diukum laban dosa kitai. Nama ko ayat firman dia? Rom 6 ayat 23, laban upah dosa nya pemati. Ujung-ujung dosa nya pemati. Tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma, nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Ti kitai bedosa, ujung iya mesti mati. Tang, nama tai diberi Allah Taala? Pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Enti kita pechaya, enti kita bearap Jesus nya Tuhan kitai, Jesus Kristus Tuhan kitai, Penyelamat kitai, Ngampun kitai, nyelamatka kitai ari dosa, kitai selamat. Peda kita gambar ba baruh nya. Mayuh mensia mit-mit-mit nya peda kita. Nama ba baruh jambatan nya? Api neraka. Enti orang bedosa ke enda pechaya Tuhan Jesus, enda nerima enda nerima Jesus ngampun nyelamatka sida iya, sida iya deka mati tama api neraka. Tang enti sida iya pechaya enggau betul-betul dalam ati pechaya Jesus ngampun, kitai ulih selamat. Jesus nya baka nyadi jembatan kitai ngagai serega mai kitai semak enggau Allah Taala. Kitai semua mega ka diampun. Pengampun kitai semina nengah Tuhan Jesus, nengah pemati Tuhan Jesus ngarika kitai maya Iya ba kayu regang. Ba Hebrew 9 ayat 22, Iya ti bendar nitihka adat. Nyauka semua utai dituchi ngena darah, lalu enti nadai genselan darah dosa enda diampun. Maksud iya, enti nadai genselan darah dosa enda diampun. Mesti bisi genselan darah, mesti bisi uhh Kitai tu mesti dosa kita mesti dituchi ngena darah baru dosa kita diampun. Peda kita ba gambar tengah nya, gambar Tuhan Jesus ba kayu regang. Nama neritik-neritik ari jari iya nya, ari kaki iya? Darah kan? Nya, Tuhan Jesus mati. Darah iya maya mati ba kayu regang nya ke jadi keselan darah. Ngena tuchi dosa kitai, dosa kitai diampun. Mai kitai ulih kaul semak enggau Tuhan. Nya kebuah Tuhan Jesus datai ke dunya kena nyelamatka mensia bedosa baka nuan, baka aku, baka kawan, baka apai indai kitai, semua kena nyelamatka semua mensia. Enda kira nama kaum iya, enda kira nama agama. Kena ngampunka kitai, ngampunka dosa kitai, awakka kaul kitai enggau Tuhan ulih diserakup. Okay. Nama ayat hafalan kitai sehari tu tadi? Ari Mazmur 103 ayat 3. Iya ngampun semua dosa aku lalu ngeraika semua penyakit aku. Sekali enda sama-sama kita bacha Mazmur 103 ayat 3. Iya ngampun semua dosa aku lalu ngeraika semua penyakit aku. Jadi Tuhan ngampun kitai. Tuhan mengampuni kita. God forgives us. Nya belajar kitai minggu tu. Paling penting kita belajar Tuhan ngampun kitai. Nama-nama masalah, nama mas dosa kitai, penyalah kitai datai ngagai Tuhan. Tuhan ngampun aku Tuhan. Mai aku kau semak enggau nuan Tuhan. Au. Aram kitai besampi nutup ke utai ti pelajar kitai. Apai kami di serega, amat besai pengasih Nuan ke kami. Tuhan kami mensia ti bedosa. Kami enda ulih nyelamatka diri ari ukum dosa. Upah dosa. Terima kasih Allah Taala laban nengah Tuhan Jesus, dosa kami ulih diampun. Ampun penyalah kami Tuhan. Tuchi aku, beresika atiku, O Tuhan. Awakka ulih kaul semak semak agi enggau Nuan Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Tembok video kitai sehari tu, temu baru minggu baru.